Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tamam Rohingyar murubbi ókkol, báiyain, bóinain, decór bútore baáre zedún asó, beggúnoré salam ar dua. Allaye onorá beggúnoré bála rakók. Alhamdulillah, añí bála así. Aziya Rohingyar Báfa Sintar TV torfóttu beggúnoré ekkán baittá gorí mocora diya zar. Decór edda koumor hálotor mocora hom goríyaré. Ar zetará Rohingyar Báfa Sintar TV ibá soór, bála laile gud diba, laik diba, ar sabskraib goríba, ar ibár mazé óile mucáraka goríba. Zedúne gorí aiccó gorór, hár báiyaindóre cúkuriya. Allah háir gorouk onoráre, añára fura koumoré beggúnoré Allaye cánti edda bála rakók. Añár hotá, añár boiyani yíanor lamattú diyán kissá, ekkán asé húd gorozir kissá hoói félaiyí, nize hoón, nize bolón, ziyán niki bagór mesal. Ar ekkán asé cíyana edda salaki loiyaré keéngorí dhoóñr edda kurusí kobza goré dé, híyanor mesaló di félaiyí añár boiyani yíanor lamattú. Tóile aziya aiyédde 24 gónta, aiyédde mumikká 48 gónta baade, boiyani yían doonor baade, arekkán kissá hoiyúm, bilai buzurgó haré hoó. Bilai buzurgó haré hoó, ze bilai buzurgór zoriya aññí óite onorá fura koum añára aijja 20, 40 bosór, 30 bosór, 5 bosór, 3-4 bosór añára tobá adda borbad ói giyói. Mumikká yían baade, onorá ziyán aññí hotá boyan dir yían baade, bilai buzurgó keéngorí bone dé, haré hoó dé, yíanor mocora diya zaibó. Aziyar mocora óilde córof tinnán sis. Ekkán sis dekí añárar mouka, ar ekkán sis dekí añára zodi yían nogoillé dukkót ói zaiyum boi, ar ekkán sis dekí tíyai roiyé dé edda nizam mari roiyé dé maincóre age anon, mumikká anon. Ek lombor, ek lomboror mazé hár uggúa Rohingya báiyain, murubbi ókkol, bóinain, zedún asó, beggúnoré mocora diya zadde, añárattú zodi kessú nái dé yían, añára kessú gorí nofaijjum dé yían zodi Moge zanedde óite gile Moge híyanor húbi edda híyanor anduruni hás zodi tará hoói faredde óite gile, añára Rohingyar torfóttu de boóut kessú asé, alhamdulillah. Mon goró añára zodi endilla zirut edda nattefakot háli fakkaidde óite gile, giyói de bosór uggúa, yar uggúa ói zargói. Endilla mazé zodi añárar ettefak nodekíle, añárar tagot nodekíle, añárar kessú bol, cókti, sáli, sáisamana nodekíle, Arkanor bútore ziín niki Rohingya moredda, onorár maa bóinain asé, iínoré honódin cántit aitó nodibó. Añárattú yó kessú kuwot edda, ettefak, cókti asé dé yían tará zane dé. Hétolla añárar maa bóinaindóre zulúm agóu kafi goijjé. 25 Agost baade dóri ar ziín niki zulúm óiye, óiye, yíantu mac cóo mac bosór, yíantu bosór der bosór ziín niki zulúm ókkana zeéngorí foóila cúru zulúm goijjé, 2016ot, 2018ot, tóile giya 17ot, 2017ot, tóile añárar bútore kessú no kessú asé dé, zane dé, tará hoói fare dé tolla, Arkanor bútore baáre hítara añáráre aró zut gorí zulúm goittó, aró bicí dhoóñr gorí goittó. Yíanor hotár kúlasa óilde ki buli hoilé, añáráttu giyói de 2 bosór furarái, eçé añáráttu hárka borka, yáni lora sora, kessú no kessú cóñço dhoóñr gorí faron sá gorón accíl. Gorón hoilé aññí goijjúm, tuñí goríba héen no. Koumor bála manúic loi, koumor dhoóñr deké de, dhoóñr bafe de, duré deké de manúic loi, héndilla uggúa gurúp boni, héndilla uggúa komiti boni, ettefak boni aré, sisínoré engorí goré de, sisín hono mor gaga ham no, onor gaga ham no, tuáñró híbaró ubaró gaga ham no. Sisín goitté edda sóoilte, homse hom 1000 dóri 2000 maincór ettefak edda mocora, modot táa foribó. Duniyair bainal akomi óite, Islami kanunot asé, bainal akomot asé, nizoré nize basibálla, nizor maa boinoré basibálla, yiánor mazé honó aib nái. Añára duniyaiye hóraf hoó de héndilla koum no, añárar bútore héndilla guruf ó nái, lekin añára héndilla ettiyar, héndilla cokól no goijjúm. Añára longi findi, bazu gat di, fent cút findi, saissai Ruáingga hísafe duniyaire hoói buzái, añárattú héen gorá foribó, duniyaiye maitto hoók no hoók. Mon goró añárar bodola, añárar hókolla, mui óite onora óite, ekkán ettefak loiyaré, mocora gorí ekkán sóiyi rasta loi, kamiyabi rasta loi age bora foribó. Báiyain, murobbi ókkol, ziín ógiyoi ógiyoi, furan hotá hoóiyaré, borbad edda tobá ói baade, híinolla afsús goillé edda sokór faní félailé, híin loi hoijja hondol galali goillé, híin honódin wafes no aibó. Ehón aziya 13 tarík dóri, 13 tarík dóri, 4 mac, 2019, 13 tarík 4 mac 2019, aziya dóri ki gorá foredde yián báfo. Añára zodi kessú lorasora no goillé, añárattú cókticali zodi kessú no dekíle, Moge añáráre honó hálote añárár maa boin eçe táito no dibó, ar añárár izzot kodor ehtaram zettóran asé, hom óile hom, iínoré itará dam no dibó, no dhoraibó. Añáráttu lorasora gorí faron saá, wokto bicí lamba ói giyé goi. Zetará zeddúr goijjé no goré, híin ikká bad diyaré. Ek lombor hotá, Mog edda añárár cókti tagot kessú no kessú Bormá Mogóttu dekí faron saá, duniyaiye zani faron saá, añáráttu bec ar hom hálotor uore sai lorasora gorí faron saá. Ek lombor hotá yián bad dilam, onoráre buzái dilam. Dui lombor, dui lomboror mazé añáráttu eén ekkán sisá foribó, eén uggúa añárár furana tonzim, eendilla hodún onorár añárár furana báiyain nizam mari roiyé, bicí dhoóñr muror mazé, doijjar mazé mas asé fán aramot roiyé. Hé báiyain únore hoiyúm de, zibá aijja 20, 30 bosór, 40 bosór foijjonto fura koume sinó ar zano. Hé parti, hé tonzim íbaré aññí dorhás goijjúm de, aññí Ruáingga hísabe onorá seto no, bicí cúndoijja mouka. Romzan aiyér, ebadotor thaim. Cábanor cúru ói giyé goi eddó kañsárai, mumikká Romzan aiyér, Kurban aiyér. Tóile onorá mouka bála, ar honikiyé lorasora no gorér. Nizam ói giyói, duniyait asé né nái hóbor no fán, héndilla ekkán siz ottó aigiyói, Moge asé ze kéla kélar, ze ham gorér. E thaimor mazé añárár uggúa furana, uggúa tonzim, uggúa parti, zibáre onorá beggúne sinó, muiyó sinóm. Fura koumor 5 bosór, 10 bosór age fura kiyal nozor ikká accíl. Októr fore tará honó ekkán hamot no aiyé, ham no goré. Zibá niki añárár fura Ruáingga koumor RSO, RSO zibá asé, híbaré fura koume dorhás goró, fura koume mocora do, mui nizó mocora domor. Endilla doroza kúla asé de cót, kiyé kessú no gorér de cót, gorí fari no gorér, yáto nái, yáto goitté muckil edda duk ói giyói, dhoóñr musibot ói giyói, kiyólla nizor zaga nái, nizor hálot nái, nizottú fil nái, nizor uggúa bec icca murobbi ókkol ettefak nái. Zendilla óuk, ziín óiye óiye, ziín óiye, gom óiye, hóraf óiye, híin ikká rakó. Añárár furan tonzim ibáre, fura Ruáingga báiyainde bol di, mocora gorí, buz di, muúntu ano. Muúntu aibár hók asé. Ar tonzim híba, híbar mazé usul kanun asé. Híbar mazé ekkán insaniyot edda hók asé. Hítarar bútore ekkán hók edda háiya corom asé. Foóila cúrut dini Islami ekkán torbiyot taalim asé, zibá RSO buli hoór. Aññí no gileyó, aññí no zanileyó, tarár dhaidhón loi, tarár hé filot, hé zagar mazé fethís goijjé, cíkké, itarár loi cót cót manúic boiccí, uiththí, háiyi. Tóile hítarar bútore ekkán fethís hoó de yían, tojurba hoó de yían bicí dhoóñr hotá. Hítarar bútore bicí cúndoijja tojurba asé, ar fethísó asé, bicí afsúsor sáñte hoó foredde, eén maa boinor zulumor thaimor mazé añárár báiyain híin hazor no aiyé. Tóile añárár kessú homi tákibo Allah. Mor edda onorá fura koumor, añáraró kessú golti asé falla. Añárar ki golti asé de yían ó taráre, hítara hoók, hítara koumolla sáñddo no de, mouka mazé koumor muntu no aiyé de yían tarátolla buli boóñr golti. Toi ín beggún fela di, añára onora fura koumottú hítaralla ki gora forer? Hítarattú Arkanolla dá Ruáingalla ki gora forer? Hé sissán, hár mufekkor ókkol, mufekkirin ókkol, gairotola Ruáinga báiyain bóinain juan ókkol, e ibá sis muúntu ano, mousom bicí bála, moukaiyó bicí bála. Mousom ó bála, moukaiyó bála. Endilla lora sara no gorí zodi añára bana hotá loi táile, ziyán niki Mog edda Bormaiye hás gorí Moge, ziyánor uore añárar ekkán tará hámica ducmon edda bura báippe, híyan zoltittú zolti aró añárar uore burai goríbo, burai gorér ó goríbo yó, agó goijjé. Hétolla añárar furana tonzim ibáre ziáñta goró, homi táile fura goró, añárattú ki homi óiye de yían ó esas diyaré. Ehón mousom ó bála, doroza yó kúla. Zar zar botottú ziyán gorón asé gorí felaiyé, zattú ziín foón asé fai felaiyé, zattú zeddúr háa foittó hái felaiyé. Hoó sekta óit fare. Tóile eén thaimor mazé añárattú uggúa ofadar dá bála tonzim, parti, fura koumor muúntu Arkanor zoñlor mazé, Arkanor zobinor mazé, onoráttu mottú fura koumottú rakí faron sa. Mor hotá óilde eddúr yían. Tétolla buli, hár báiyainde, hár murubbi ókkole, e sissánoré goór goró, ham yían honókiyór ham no, fura koumor ham, híyan honókiyór hándani ham no, híyan honóggua parti, honóggua tonzim, honó kessú hodún bec mikká manúic, hítarar zimmadari hítara goríbo, ar kiyé goríbo, ar kiyé no goríbo, en no. Tana tani, besa besi no di, bonnai fítana no gorí, zeddúr óiye ói giyói, añzi giyói, báñgi giyói, furi giyói, mori giyói, zoli giyói, cóhid ói giyói, híin añára wafes no faiyúm, Allar hañsé dua goijjúm tarálla. Noiya sis loi, noiya mousom, noiya mouka loiyaré, añárar furan parti, furan tonzim, onora fura koumor muúntu aibá buli acá gorír. Allaye beggúnoré kobul gorók, zetará zeddúr goijjé, aijja 20 30 bosór foijjonto, Allaye ítararé mori giyói de óite gile Allaye zonnot nosib gorók, zinda asé de óite gile hedayot ar rahám gorók. Toi tamam Ruáinga juwan ar báiyain murubbi ókkolóre añár torfóttu Ruáingar Báfa Sinta TV-r torfóttu yían mocora dilam. Tóile aññí yían nize bazó hoóidde, ó añárar furana tonzimor héru ókkol, báiyain ókkol, onora sára ham noóibo, Ruáinga koumoré sóiyi rastat ainté, fítana iínoré thík goitté, uzu goitté, onora RSU zibá asé ibá hamot aibá buli acá gorír. Baki zedún báiyain zetodilla tonzim asé, parti goijjé, gorí félaiyé, iín zeddúr óiye, héddur buli acá gorír. Kiyólla koumor hálot edda duniyar abas, fítana edda keranghal sailé óibar kessú nái. Rongai, rongai dongai serof hotá soledde, mui óite onora óite, monkor añára fura koumottú ekkán sóiyi hákikot ham nái. Ham yían añárattú hámica lagibó. Añára Ruáinga uggúa komando, Ruáinga uggúa hátiyar guruf, zibá Islami torika loi, duniyabi bainala koumor nezam usul loiyaré, añárattú háñzinna binna sis yían lagibó, fura koumottú lagibó. Ziín zeddúr óiye, héddur bad do, onora hákikot ziín asé, ziínor bútore Ruáingar muhábbot gairot asé, Ruáingalla jane male lamba thaim, wokto thaim diyó, bála tojurba asé, petis goijjó, Allah Rosuloré zeéngorí siná foitté éngorí sinnó, Arkanor ekkán hákikot gairot muhábbot asé, onora mouka furusa, onorar ibá aiccé thaim, onoralla mouka aigiyé goi, onorar thaimor edda usul aigiyé goi, koume ehón onorar zu sairiyé de házar házar, onora fura koumor muúntu insaniyot loi aizó goi. Insaniyot edda musolmaniyot, islamiyot, diniyan, Allah edda Allah Rosule hoiyé de hé torika loi, duniyait uggúa insan hísabe ekkán hók loi, onora koumor muúntu Arkanor mazé, lora sorar mazé foóñsiba, aibá buli acá ummid gorír. Allaye more óite onora beggúnor dua kobul gorók. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Golti solti óile maf goríba buli acá ummid gorór.